Langar þig í háskólanám án þess að flytja? Í fjarnámi og bifröst ræður þú ferðinni og heldur áfram að búa þar sem þú ert. Þú þarft ekki að mæta í tíma sem hentar skólanum. Skólinn kemur til þín og mætir þínum þörfum. Náði í háskólagráðuna sem þið langar í en á þínum forsendum. Þar sem þér hentar, þegar þér hentar og á þínum hraða. Háskólinn og Bifröst. Í farar broti í fjarnámi.